Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Blessings Chileuka. Poyamba nayi mitu yake. Komiti yapadera ayikhazikitsa kuti ithandize kuonetsetsa kuti ofesi zatsopano za nthambi ya khoti yoona milandu yokhudza makampani zayamba kugwira ntchito. Apolisi ku Lilongwe adapeza njira zothanirana ndi kusamvana komwe kwabuka pakati pa midzi ya kwa Nsundwe komanso Nsalu m'boma la Lilongwe ndi kampani ya Tanzi Chicks. Mvula ya matalala yaononga mbewu za alimi a mdera la kumpoto m'boma la Lilongwe zomwe ndikuphatikizapo fodya komanso chimanga. Takulandirani nkhanizi. Komiti yapadera ayikhazikitsa kuti ithandize kuonetsetsa kuti ofesi zatsopano za nthambi ya khoti yoona milandu yokhudza makampani zayamba kugwira ntchito. Izi zadziwika pomwe wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi anachita msonkhano ndi akuluakulu a bwalo la High Court Commercial Division komanso kontrakitala yemwe akumanga nyumbayi mu mzinda wa Blantyre. Zambiri mulipotiri. Oweruza ku bwalo lalikulu la High Court koma ku nthambi yoweruza milandu yokhudza pa ntchito yomwe imadziwika kuti Commercial Division Justice Chifundo Kachali wati zokambiranazi zomwe wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi anachititsa zapeza mayankho oyenera ku mavuto omwe imakumana nawo kuti asayitsekulire. Justice Kachale ati mwa zina zomwe msonkhanowo agwirizana ndi kuthana nazo ndi nkhani yokhudza kulipira ndalama zomwe zatsala kwa kontrakitala. Atsogolezedwa kamene atawunikiridwa nchonena kuti ma subcontractor onse angathe kulipidwa ndipo task force yakhazikitsidwa ndi cholinga chokuti ikaonetsetse kuti ndalama zofunika zilipidwe ndi zingati, ndipo Vice President atsimikiza kuti ngati boma ndokonzeka kuonetsetsa kuti ndalama zomwe zikufunika zilipidwe. Cholinga chawo nchonena kuti mwezi wa mawa usathe nyumba imeneyi court asanalowemo. Tinchionetsetsa kuti ma subcontractor onse anena kuti iwo atalipidwa angathe kugwira ntchito yawo masiku otani. Pali ena akufunika apange install CCTV equipment, pali ena akufunika apange install court recording equipment, pali ena angofunika amalizitse ntchito ziwiri zitatu zokhudzana ndi pa reception. Onsewo anena kuti iwo atalipidwa ndalama zawo. Amene akufuna nthawi yambiri ndi amene aona kuti mwina angafuna 3 weeks for equipment ina ndiyofunika kuti achite kuyitanitsa kunja. Koma onse akuoneka kuti ntchito yangathe kugwira in less than 3 weeks kapena mwezi umodzi. Ndiye Vice President aonena kuti tionetsetse kuti ngati pali zofunika ndalama iliyonse atifotokozere ndalama yofunika ndi ngati anthu alipidwe ndipo ntchito iyithe kuti mwezi wa mawa ukamatha ife ngati Commercial Division tikhandi malo ogwira ntchito. Justice Kachale anaonjezeranso kuti malinga ndi zomwe agwirizana ntchito zomwe zatsala mnyumba yatsopanoyi zikuyembekezeka kutha pakatha mwezi umodzi. Izi zikuyembekezeka kupititsa patsogolo ntchito za makhoti a nthambiyi omwe amagwira ntchito yofunika kwambiri pa zachilungamo. Padakali pano nthambiyi ili ndi milandu yopitirira 1000 yomwe akuyenera kuthana nayo. Kugwira ntchito kwa malo amene akatanthauza kuti pali milandu yambiri yosachepera mwina mafailo 1200 amene ife ngati Commercial Court nawo amene anthu okuti akufuna milandu yawo iyende sitingathe kuwathandiza ife ngati majaji. Tipo majaji atatu pakali pano Commercial Division Blantyre tonse ndi okonzeka kugwira ntchito, koma tilibe maofesi, tilibe makoti. Munthu court sumagwira ntchito wekha, umafunika kukhala ndi court reporter, umafunika kukhala ndi court clerk, umakhala ndi ma research assistant. Ndi anthu onsewo ndofunika kuti mukhale malo amodzi. Ndikuti ngati anthu simutha kukomana malo amodzi ndizosatheka kuti ntchito igwirike. Ndikuti ifeyo tili nchiyembekezo kuti ntchito ikatheka tikhala ndi mwayi okapitiriza kutumikira malawo. Zokambirana zomwe zachitikazi ndi kutsatira ulendo wa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi ku nthambiyi lachisanu lapitali, komwe anaonetsa kusakondwa komanso kukhumudwa chifukwa chakuchedwa kutsiriza zinthu zochepa zomwe zatsala monga magetsi kuti nyumbayi iyambe kugwira ntchito. Mercy Zamawa, MBC, Blantyre. Nduna yazofalitsa nkhani a Moses Kunkuyo ati mpofunika kuti atola nkhani azitha kupeza nawo mwayi wa ngongole ku mabungwe monga NIF ndi kuyambitsa mabizinesi osati kungodalira ndalama za malipiro omwe amalandira. Akunkuyo amayankhula izi ku Blantyre pomwe amatsekulira zochitika zomwe bungwe la National Economic Empowerment Fund NEF linakonzera atolankhani
akuchigawo chakumwera. Akunkuyo akufotokoza. Ani ngati za NIF zimene tikukhulupirira kubomako ndi zimene zikhonza kusintha chuma cha dziko lino pamene anthu akupeza ngongole zokuti akapange mabizinesi enanso akhoza kupanga ulimi ndoti ulimi wathu ukhoza kusintha, nkhani za chuma zikhonza kusintha, koma ndangati amene akumvetsetsa mmene NIF ikugwirira ntchito zake. Kuti anthu amvetsetse timasowekera kuti olemba ndi kuulutsa nkhani akhoza kuthandizira gawo limenelo. Lero timakumana nawo olemba ndi kuulutsa nkhani kuti choyamba iwonso amvetsetse kuti kodi NIF ikupanga chani, ili ndi maproduct anji, zimayenda bwanji ndondomeko zake. Potero inunso kapena nawonso akafotokozera dziko la Malawi kuti anthu akhoza kumvetsetsa. Chachiwiri timati ngakhale iwo amene amalemba ndi kuulutsa nkhani amatha kulemba lero chinkhani chabwino kwambiri chokhudza nkhani za ulimi, kulangiza anthu kuti ulimi mupange motani, mudzale ziti, kuti mudzale nthawi yanji, koma iwo amene alembaja ngopeza kuti nkhale kamunda alibe. Timati NIF ndi programu imene ikhoza kukhalanso yothandizira nkhale olemba ndi kuulutsa nkhani. Zimene mmalemba zija ziyikeni into practice. Kalimeni minda, tengani zipangizo, tiyeni tipange mabizinesi tithandizire kukweza dziko la Malawi, because tikukhulupirira kuti amene amalemba ndi kuulutsa nkhani na amatsatira za chuma iwonso akhoza kukhala anthu abwino kwambiri fa alipo ambiri kuthandiza kuti chuma cha dziko lino chipite patsogolo nawonso atamapanga nawo ulimi kapena mabizinesi. Mawu ake mkulu wa bungwe la atolankhani au chigawo chakumwera a Ronald Amos ayamikira bungwe la NIF chifukwa chokonza mkumanowu. Kwa bungwe limene lingati la NIF limene limabwerekesa ndalama zikugwirizana kwambiri ndi masomphenya athu chifukwa tikuzoti pamapeto pake mtolankhani kapena kuti membala wathu apindula moyo wake pa chuma usintha mwachitsanzo kuti atenga ngongole, ndiye kuti ngongole zimene zija ziwonjezera pa kuthekera kumene ife tikufuna timpase membala wathu kuti akhale ozidalira pa chuma. Mukuziwa kuti ndi ndondomeko zambiri zimene tikuchita kuti atolankhani akhale ndi chuma pa moyo wawo, tisiye moyo omadalira mwina mafunction kaya kupempha zimene tinatchuka nazo kale. Ndiye tili ndi cooperative imene mamembers athu akugula kwambiri mashare, so mudati muone zimene NIF ikutiuza ndi zimene ife tikuchita ndizofanana. Ndipo bungwe la NIF lati layamba kale kukonza dongosolo lopereka zipangizo za ulimi za ngongole kwa alimi amene angafune kuchita ulimi wa mthirira chaka chino. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la NIF Jacob Mderu anena izi mboma la Mchinji pamene bungweli limagawa matumba afetereza wa ngongole okwana 600 kwa alimi mbomali. Tili ndi zambiri mu ripoti ili la Yamikani Makanga. Amdelu ati cholinga cha NIF ndi kuthandiza alimi kulima chaka chonse, ndipo iwo ati pompano ayamba kugawa ngongole ya zipangizozi kwa alimi omwe akonzeka kuchita ulimi wa mthirira. Ndivomere pano kuti programu iyi ndiyopitirira ngakhale nyengo ya mvula ikapita, chifukwa choona kuti tifuna talimbikitsa alimi athu kuti azipanganso ulimi wa mthirira. So mu nyengo imeneyi tili wokonzeka kuti tiwapatsa zipangizo zoti azigwiritsa ntchito kumunda, zinthu monga ngati mbewu ndi fertilizer, koma pamwamba pa zimenezozo tikhalanso ndi zipangizo zoti azigwiritsa ntchito pothirira. Ndipo mfumu yayikulu Mlonyeni mboma la Mchinji yati zomwe akuchita abungwe la NIF popereka ngongole za zipangizo za ulimi kwa alimi makamaka ang'onoang'ono zithandizira kuti alimiwa azitha kukolola chakudya chokwanira chaka chonse. Iwo ati ndondomeko ya NIF ikuthandiziranso maboma omwe dziko lino limadalira pa ulimi kuti achite bwino, zomwe iwo ati zipangitsa kuti dziko lino lisamavutikenso ndi njala. Tsiku la lero chimwemwe changa chanje mbiri chifukwa kuti anthu anga fertilizer ngongole kuchokera ku bungwe la NIF kuzira ni boma kuti athandizidwe. Ndifa kulimbika kwambiri kuno chifukwa kuti ifeyo kuno Mchinji kuno dera la Mlonyeni amene timathandiza timayesa kwambiri ku nkhani ya ulimi ku dziko la Malawi. Imanena kuti monga ngati tithandiza kwambiri kubweretsa fertilizer, kuti fertilizer imene imathandiza kwambiri kuti tikatenga fertilizer tikathira kumunda. Amdelu ati bungwe la NIF likupitiriza kugawa fertilizer maboma onse mdziko muno, ndipo lagawa kale matumba a fertilizer oposera 115,000 ndi ndalama zopitirira 16 billion Malawi kwacha. Yamikani Makanga, MBC Mchinji. Akran Tom Mutharika atsutsa malipoti oti iwo si mtundu wa Mutharika. Iwo ati izi zikuchitika pa zifukwa za ndale. Mutharika adali ndi ufulu osankha chipani chomwe akufuna
ndipo ati sikuti Mutharika aliyense ndi wa DPP. Ndiye kuti ngati ine sindili Mutharika, ndiye kuti Profesa Peter Mutharika si Mutharikanso ayi, afune zina lina, koma ine ndi Tom Mutharika. Pamenepo ine ndifotokoze chonchi. Kukhala memba wa DPP kapena MCP sikuthandauza kuti ati chifoti banja langa ndakwa Mutharika ndikhale DPP iyayi. Ndikhola kukhala ndi ananga ine ena asankha chipani chimene afuna, akajoina UP, akajoina ujeni UTM, ena akajoina Malawi Congress, ena akajoina DPP. Mwananga omwewo sikuti tonse tingokhala chipani chimodzi, sizimatheka ayi. Ndiye dziko lino ndi la democracy. Koma ine ndasankha chipani cha Dr. Lazarus Makathi Chakwera chifukwa cha mfundo zawo ndi chikondi chawo chimene ali nacho ndi anthu. Basi makonda Chakwera chifukwa change ndajoina Malawi Congress Party. Pamene ndikudabwa ine chifukwa muli anthu ophunzira, koma ophunzirawo democracy alibe nawo ntchito ayi. Sayigwirisa ntchito democracy, angoimva koma alibe nawo ntchito, sayidziwa kapena. Koma ine ndimakhulupirira kuti Dr. Makathi Chakwera ndi munthu wabwino kwambiri. Zochita zache ndikuziona ndi zabwino. Ndiye ndikuona kuti ndi chipani chimene ndiye naugwira nacho ntchito chifukwa cha ubwino wache. Ali ndi luso lakayendedwe, ndipo ndingamutche good African statesman wolimba mtima. Amenewo anamalomba akapitiriza siretu zimenezo. Akapitiriza zimezi ine ndiona chochita nawo. Ndikafika nawo patali. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, ndipo masanano muli ndine Blessing Zichileuka. Tiyeni tionenso mitu yake. Komiti yapadera ayikhazikitsa kuti ithandize kuonetsetsa kuti ofesi zatsopano za nthambi ya khoti yoona milandu yokhudza makampani zayamba kugwira ntchito. Apolisi ku Lilongwe adapeza njira zothanirana ndi kusamvana komwe kwabuka pakati pa midzi ya kwa Nsundwe komanso Nsalu mboma la Lilongwe ndi kampani ya Thanzi Chicks. Ndipo mvula ya matalala yaononga mbewu za alimi mdera la kumpoto mboma la Lilongwe zomwe ndikuphatikizapo fodya komanso chimanga. Popitiriza ndi nkhanizi, apolisi ku Lilongwe adapeza njira zothanirana ndi kusamvana komwe kwabuka pakati pa midzi ya kwa Nsundwe komanso Nsalu mboma la Lilongwe ndi kampani ya Thanzi Chicks. Mkulu wa kampani ya Thanzi Chicks, Raj Munanji, ati kusamvanako kwachititsa kuti ataye ndalama zoposa 400 million kwacha mu sabata ziwiri chifukwa cha mchitidwe wakuba nkhuku komanso kuononga katundu komwe anthu ena awachitira. Tili ndi zambiri mu ripoti la Austin Fukula. Malinga ndi mwini wake wa kampani ya Thanzi Chicks Limited, Raj Munangi, anthuwo akumachita za upanduzi kutsatira kusakwaniritsa zomwe mafumu ena m'madera Nsalu komanso Nsundwe amafuna, monga kuti azilandira ndalama mwezi ndi mwezi, komanso ngati maliro achitika m'midziyo azilandira thandizo la mabokosi, komanso anthu anderalo azipasidwa manyowa mwaulere kuti azikathira minda yawo. We've been helping the community since takhala tikuthandiza mafumu ndi madera awo kuyambira 2022 mmene tinatsekulira kampani yathuyi. Timawapatsa manyowa, tinalemba ogwira ntchito 200 ochokera m'madera awa mwa zina. Koma tikudabwa kuti panopa mafumu ena atakufuna kuti tizapatsa ndalama mwezi ndi mwezi so that they can sell and benefit. MBC tafunsa mafumu ena nderali monga achinyama anavomera kuti za mtopolazi zinachitikadi chifukwa cha mfumu ina yomwe inamemeza achinyamata kukaononga kampani ya Thanzi Chicks. Ine mbali yanga sidagwirizane nazo zimene zidachitika zothyola kumalo ngati mafumu laji amantithandiza manyowa amene alugwira ntchito ndi laji amatipatsako manyowa, koma nunena kuti amene adalembedwe ine sanafike pakomiti imeneyoyo chifukwa chipepa chimene chakupezanicho chimene odachilemba nthawi imeneyo kunena kula kodukuko bwanji namakambirana nawo anthu kumalola nkumagula adagula ntchito malo yaakulu ndithu
mugwirizano ndithu ndama udapereka udapatsa vanthu. mneneri wa polisi ya Lilongwe a Hastings Chigalu analandira madandaulo ndipo anamanga omwe anachita za upanduzi ku kampani ya Tanzi Chicks. chimene tikhoza kunena pano ncha kuti anthu ena anagwidwa ndipo anapatsidwa mabelo pakadali pano, koma pambali potine kuti tikupanga explore milandu imene anthu anapalamula. Ngati apolisi tikupanganso explore njira zina zimene tikufuna kuti tione kuti kukhoza kukhala mtendere bwanji kumaloko, potengera kuti tikugwira ntchito ndi ma stakeholders ena monga mafumu komanso ati akudera limene linde mmene kuonekera nkhani ndikuoneka kuti yofunira kuone kuti simbali yokhayo ngone kuti polisi ipange mmene madziwira pa nkhani ya malamulo kuti agwise ntchito bwanji. Malingana a polisi ati nkofunika kuti adindo achite changu kubweretsa pamodzi mbali zonse zokhudzika ndi nkhani kuti kusamvana pakati pa anthu a mdera la Msundwe komanso Nsalu ndi kampani ya Tanzi Chicks kuthe. Austin Fukula, NBC, Lilongwe. mvula ya matalala yaononga mbewu za alimi amdera la kumpoto m'boma la Lilongwe zomwe ndikuphatikizapo fodya komanso chimanga. Phungu wa derali yemwenso ndi nduna ya zachitetezo Monica Chang'anamuno polankhula atayendera mbewuzi anati mbewu zambiri zaonongeka kotero kuti alimi akuyenera kudzalanso. Phunguyo pamodzi ndi mkulu woona za ufalitsa nkhani mchipani cha Malawi Congress mdziko la South Africa Williot Benjamin anayendera pafupifupi madera onse aderali pofuna kuona momwe zinthu zilili. Achang'anamuno akufotokoza. Izi zinthu nzomvetsa chisoni ndipo ndizoopsa chifukwa monga mmene muonera muzikuonetsa ndithu nena kuti munomu munali mbewu zooneka bwino. Alimi akuno anayesetsa ataona kuti mvula yavuta chifukwa tinene chilungamo chake chinochi mvula sinayambe bwino. Ndi anayesetsa ambiri amathirira fodya wawoyu chifukwa chake anapezeka kunena kuti wakula mwansanga chifukwa adayamba nkuthirira. Ndi anapanga invest zinthu zambiri kuthirirako ndi kuti anatulutsa ndalama zosiyana-siyana fertilizer amene anathira m'munda muno komanso kuti alime leba imene anapereka kwa anthu amene amagwira ntchito. Alimi anayesetsa kuti ayike mu zinthu zawo zambiri koma kuti tsopano lero ndikhoza kuona kuti chonchi minda yasakazika ndi matalala amene anabwera dzulowa ndi chinthu chomvetsa chisoni kwambiri. Apa nkhani yayikulu yoti tikambirane ndi mabungwe kumene anatengako ngongole zawo chifukwa kuno kuli alimi alimbe lifi, kuli alimi a JTI, kuli alimi ena amene anatenga ngongole ngakhale ya nifi. Ndeni zimene zachitikazi simulimi koma ndi kusintha kwa nyengo kumene kwapangitsa kunena kuti izi zichitike. Ndeti nkhani yayikulu yonena kuti ngati boma lingokhala pasi ndi makampani amene yonkuona one kuti kodi nimene zachitikira alimi akhoza kuthandizika mwa mtundu wanji. Chifukwa unena chilungamo apapa ndi kuti mlimi alibe chiyembekezo china chilichonse chifukwa mutati muone zimonetsa nena kuti apa ndithu kunali chiyembekezo chachikulu kwa alimi kuti ana chaka chino ife tigulitsa fodya ndipo tigulitsa chimanga tikhala nzinthu zokolola zambiri koma tsopano ndi kuti chiyembekezo cha alimi apapa chatani chatheratu. Ndi chimene tingapange chona kuti uone tikhale pasi ndi mabungwe amene amathandiza alimi amene wakuno kuti kodi tikhoza kuwathandiza bwanji alimiwo. Ine ndi nchikupe chono kuti minda inayi atadzalamo chinangwa atadzalamo mbatata zikhoza kumera ndithu olo mwinaso ngakhale chimanga chimene malingana imene mvula imene ikugwerera mwinaso chimangaso chikhoza tani chikhoza kuchita bwino koma fodya ayo ndi amene akhoza kutikanika kuti ikhoza dzalaso wina koma mbewu zinazi zikhoza dzalira ndithu koma tsopano ndi zimene atayazi popeza inali ngongole yofunika tikhale pasi nkuonetsetsa kuti kodi tithandizana bwanji ndi alimi amenewa chifukwa papa mlimi alibe chiyembekezo chilichonse pakadali pano. Konsolo ya mzinda wa Lilongwe yagula galimoto yokankhira zinyalala ku Mtaya ya ndalama zokwana 699 million kwacha. Unduna wa za maboma ang'ono oyamikira konsoloyi ponena kuti ntchito za ukhondo mu mzindawu zipita patsogolo. Izi zadziwika pamwambo olandira galimotoli ku area 38 mboma la Lilongwe. Tili ndi zambiri mu ripoti ili lomwe walemba ndi Tiyamike Kamanga koma imwe akuwerenga ndi Emmanuel Chikonso. Wachiwiri kwa nduna ya maboma ang'ono a Joyce Chitsulo alimbikitsa konsoloyi kuti igwiritse bwino ntchito galimoto ya mtengo wapamwambayi kuti ikhale zaka zambiri kugwira ntchito. Achitsulo apemphanso konsoloyi kuti ilingalire zopeza makampani omwe adzigwira nawo ntchito pa zinyalala zomwe zimatayidwa ku Mtaya
pokonzera katundu yemwe angamagwiritsidwe ntchito zina. Iwo anafotokozanso kuti unduna wawo ndi odzipereka kugwira ntchito powunikira masomphenya Malawi 2063 omwe amalimbikitsa kuti mizinda idzikhala yaukhondo komanso yotetezeka. Mmene mukuonera pano nthawi ya mvula koma siku libwino tithokoze mmene tanena kuti abweretsa ichi mwina adzikankhakanka komano ganizo limene ananena lomwe ali nalo asite kuti apeza kale malo kuti ausamutsenta upite kumeneko. Ifeyo ngati unduna tionetsetsa kuti tiyathandizire kuti zichitike mwachangu chifukwa mmene mukuonera kunoko si kwabwino ndithu kuli tiyana ting'ono timenenso tikumakhala kuntaya kuno zimenenso zikuyika chiopsezo kwambiri pa umoyo wawo komano ndikupewa kuti ndi malo amene akunenera muja amene apezawo atati akonza bwino mwina awayika chotchingira zithandiza kuti managementiso ya zinyalala ngakhale kumeneko. Mfumu ya mzinda wa Lilongwe a Esther Sagawa atsindika kuti khonsolo ya mzindawo iyika ndondomeko ya momwe galimoto lokankha zinyalala kumtayayi adziyigwiritsira ntchito ndi cholinga choti ikhale ikugwira ntchito kwa zaka zochuluka. Iwo anathokoza bungwe la Development Fund for Local Authorities DFLA kamba ka thandizo la ngongole yomwe anagulira galimotoli. Asagawa anafotokozanso kuti khonsolo ya Lilongwe ili ndi chikonzero chosamutsa mtaya wa ku area 38 kukawuyika kufupi ndi koleji ya Nalikule posachedwapa. Koma paka nali panopa tisanasamuke tikuyenera kuti tionetsetse kunena zoti anthu amene ali kunokobe ali safe ndi zinyalala zimene zili kunoko tizike malo oyenerera. Kutsogolo kuno ngokhala kuti ndi malo amene tizingopangira kusota kuti zinyalala kuti chinyalala chipange nacho chani chinyalala chipange nacho chani. Pali ma organizations osiyana-siyana amene mwina tikugwira nawo ntchito enanso tikhala tikugwira nawo ntchito kuwabweretsa pafupi tikugwira nawo ntchito ndi cholinga chokuti zinyalala zimene zili kunoko zisangokhala koma mwina tizipange tizisandutse kuti zikhale chinthu chimene chingatithandizire sefe ngati manyuwa komanso ma products ena ndi ena. Khonsolo ya mumzinda wa Lilongwe yakhala ilibe galimoto lokankhira zinyalala kumtaya kuchokera mchaka cha 1995 chionongekereni galimoto la mtunduwu. Mawanja oposera 6,500 omwe akhudzidwa ndi njala kuchikwawa akuyembekezeka kukhala ndi chakudya pamene Ilovo Sugar Malawi yayamba kugawa chimanga m'bomalo. Polankhula kulikulu la Paramount Chief Lundu kuchikwawa pogawa chimangachi, mmodzi mwa akuluakulu kampani ya Ilovo Akondwani Msimuko wati kampaniyi inasunga mahektala 46 olima chimanga kudzera mu ulimi wa mthirira ataona kuti anthu m'madera ambiri alibe chakudya. Kuli njala kunja kuno tinaona kuti anzathu amene tikukhala nawo amene tikupangako bizinesi yathu akuoneka ngati kuti alibe chakudya ndi tingapange chani chofunira chaching'ono chimene tingathandize anthu amene ali in our surrounding community as neighbors kuti nawonso akhale ndi chakudya. Ndi akandikochepa kamene ife tapanga kuti tathandize anzathu amene timagwira nawo ntchito amene timakhala limodzi. Ife ngati kampani tikufuna kuti tikule tione mainvestor athu bwino komanso tikufuna kuti ife tikamakula anzathu amene timakhala nawo amene timakhala nawo muzimu nawonso azikhala kuti akuona moyo kusintha. Ndi chifukwa chimene ife tinaona kuti tingapange chotani kuti moyo wawo usinthe nthawi ya njalayo. Kampani ya Ilovo Sugar ikhala ikugawa chimanga m'madera amafumu 14 omwe akukhudzidwa ndi njala kuchikwawa kuphatikizapo mfumu yayikulu Lundu, Ngabu, Makhwira ndi Kasisi. Paramount Chief Lundu ayamikira Ilovo chifukwa cha thandizoli ponena kuti anthu ake atetezeka kunjala. Iti thandizo ngasi atibweresera chakudya sokuti mabanja angapo tilandire koma sikuti thandizo itere pompo ubale umene ulipo pakadali pano ndi wabwino chifukwa chakuti Ilovo akutiona ifeyo ngati anthu okufunikira. Wine kuzindikira kuti iwowo they are doing business and they ought to respect anyake akuno. Kuyamba timavutika kubasi paka panonso netikapita paina titiphalana komanso akulandaso figa idachena bora chonchobe tikapita tikageraso magesini kaka mbale ngakasonse tingati zonse tijayi alesi tisaoneka phalana tichayapo tikuthokoza Ilovo yayatikakhako tija kumina kasina ngapo mabe aisesebe kuti atitona ndithu.
Ndipo monkhani za masewero oyimbira masewero ampira wa miyendo okwana 16 alandira nyota zochokera ku bungwe loyendetsa masewerowa pa dziko lonse la FIFA zowayenereza kuyimbira mipikisano yakunja. Mtsogoleri wa bungwe loyendetsa masewerowa mdziko muno la FIFA Alfredo Dwyer ndiye mwapereka nyotazi pamwambo omwe unachitikira mboma la Salima. Norbert Jameson wadza ndi zambiri. Pa mndandanda wa oyimbirawa 12 ndi abambo pamene anayi ndi amayi. Asanu ndi oyimbira pakati pamene asanu ndi anayi 9 ndi ambali othandizira pamene awiri ndi oyimbira masewero ampira wapanchenga. Oyimbira atsopano omwe apezeka pa mndandandawu ndi Mayamiko Kanjere, David Chinoko, Sibusiso Swande ndi Solomon Siliwonde. Poyankhula atapereka mendulo kwa oyimbirawa, ahaiya anati akukhulupirira kuti chaka chino oyimbirawa achitanso bwino ngati mene anachitira chaka chatha. Ndayamikira malefali kunayo kuti chaka chatha taonera mpira wabwino, kunalibe nkhani zokuti tingaloze makamaka nkhani zokhuza mwina kuti malefali sanayimbire bwino. Mwina sisi malepherapo ndi apo koma in general tinene kuti anagwira ntchito yabwino. Tili ndi chikhulupiriro kuti malefali ena amene aonjezereka pa FIFA batch taonjezera malefali 4 tili ndi chiyembekezo kuti amenewa angobweresanso krimu makamaka kumbali imene yoyimbira masewero athu ampira. Modzi mwa oyimbira yemwe akandikoyamba kulandira mendulo ya FIFA ndi Mayamiko Kanjere. Ndinokondwa kuti lero tikulandira mabaji a FIFA kuti tiziyimbira nawo mipira ya pakati pa mayiko komanso matimu ochokera m'mayiko akunja. Ndakhala elite referee grade 1 kwa zaka 8 tayimbira mipira ikuluikulu kumalawi kuno, so apapa tikhulupirira kuti tiyimbire nawo mipira yakunja. Chimene tinganene chokuti tikuyimira dziko baji imene ibwerese ma results, so tibwenza chikhulupiriro chimene atipatsa kuti dziko lathu lichite bwino. Pamene oyimbira anayi apezeka koyamba pa mndandandawu, ena asanu achotsedwapo monga Gift Chiko, Newton Nyirenda, Mese Kaira, Joseph Nyauti ndi Rose Zimba. Norbert Jameson, MBC Sport. Ndipo pomaliza nkhanizi na insomito yake. Komiti yapadera ayikhazikitsa kuti ithandize kuonetsetsa kuti ofesi zatsopano za nthambi ya khoti yoona milandu yokhudza makampani zayamba kugwira ntchito. Apolisi ku Lilongwe atapeza njira zothanirana ndi kusamvana komwe kwabuka pakati pa midzi ya kwa Nsundwe komanso Nsalu mboma la Lilongwe ndi kampani ya Tanzi Chicks. Ndipo mvula ya matalala yaononga mbewu za alimi amdera la kumpoto mboma la Lilongwe zomwe ndi kuphatikizapo fodya komanso chimanga. Munali ndine Blessings Chireuka, mwakoma nonse. Icho chimwana cha ine kumva kukoma ndi seba likuniphala. Ama bwanji likuniphala nditenge ku sukulu. Likukoma bwanji. Kodi make patseni tuphalangalo nane ndija ndithamangire ku ntchito. Bambaju. Ine ndinakukonzerani ti. Make tiwachaninso pali seba likuniphala. Daddy. Eyetu kuchokera pa tsiku lomwe tinayamba kudya seba likuniphala pa banja pathu. Ndife anthu achimwemwe nthawi zonse. Seba likuniphala lili ndi mavitamini, shuga komanso zonse zobweretsa thanzi ndi mphamvu ku thupi lanu. Ndipo likupezeka m'mashopu osiyanasiyana m'dera lanulo. Kuti mudziwe zambiri, imbani foni ku nambala iyi 0887 879 603. Seba likuniphala, phala lobweretsa chimwemwe ku banja lonse. Liyeseni. Ili ndi boma la Phalombe. Phalombe ndi limodzi mwa maboma omwe amapezeka mchigawo chakumwera mdziko lino la Malawi. Boma la Phalombe lili ndi mtunda okwana 1323 square kilometers ndipo lili nchiwerengero cha anthu pafupifupi 429,450. Anthu a mboma la Phalombe amadalira kwambiri ntchito za ulimi potukula miyoyo yawo ya tsiku ntsiku. Mbewu zomwe amalima kuno ku Phalombe ndi monga chimanga, mpunga, nyemba, nandolo, mbatata, nthochi,
pongotchulapo zochepa chabe. Zambiri mwa mbewuzi ndi zomwe anthu akuno ku Phalombe amachitira ntchito za malonda kuti apeze ndalama zomwe amagula zosowa zawo za tsiku ntsiku. Kuti ntchito za ulimi komanso za malonda zomwe anthu akuno ku Phalombe amagwira aziyende bwino, zimadalira kwambiri zinthu zachilengedwe komanso nyengo yabwino.